وبه وإليه قال. وعن النواس بن سمعان رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Dari Nawas bin Sam'an radhiyallahu an, qala, adhâbu pasèra sahabat Nawas bin Sam'an, "Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul," mèreng bhâdhân kaulâ dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqul, halè adhâbu, "Yu'ta yaumal qiyamati bil Qur'ani wa ahlihi." Yu'ta, èpadâteng, yaumal qiyamati, paghi' è arè kèyamat, bil Qur'ani, ponapa Al-Qur'an, wa ahlihi, tor jhughân ahli Al-Qur'an. Sè èkoca'aghi ahlul Qur'an èngghi panèka alladzina kanu ya'maluna bihi fid dunya. Orèng-orèng bânnya' kanu sè bâdâ kabbhi, ya'maluna panèka ngalakonè kabbhi bihi kalabân Al-Qur'an fid dunya, è dhunnya. Taqdumuhu Suratul Baqarati wa Ali Imran. Mangawal, èkawal, mangawal. Hu, dâ' ka orèng, dâ' ka orèng sè alaksana'aghi èssèna Al-Qur'an, Suratul Baqarati, ponapa surat Al-Baqarah, wa Ali Imran, tor jhughân surat Ali Imran. Tuhajjani an sahibihima, kalabân kabâdâ'ân abèla, membela ponapa ghellâ' Al-Baqarah, tor jhughân surat Ali Imran, an sahibihima, dâri orèngnga sè alaksana'aghi dâ' ka Suratul Baqarah bân Ali Imran. Ka'dinto èdhâbuwâghi jhâ' sangghuna paghi' è arè kèyamat, Qur'an èpadâteng. Qur'an èpadâteng tor jhughân tamaso' ahlul Qur'an. Orèng sè ahli maca Al-Qur'an sekaligus ngamallaghi dâ' ka èssèna Al-Qur'an. Ta' ghun pèra' maca Al-Qur'an, tapè abâ'na ngamallaghi, alaksana'aghi dâ' ka èssèna Al-Qur'an. Lha, orèng ka'dinto èkawal sareng surat Al-Baqarah bân Ali Imran. Paghi' ka'dinto, ta' ibadah, ibadah kan toman aropa. Aropa makhluk, Al-Qur'an jhughân aropa. Tamaso' Ka'bah jhughân aropa. Tamaso' jhughân amal-amal saleh kan aropa. È sèttong hadis ka'dinto kan bâdâ. Bâdâ sèttong orèng ka'dinto è alam kobhur èbhârengngè sèttong makhluk sè ghântheng. Ghântheng, saèngghâ ghellâ' makhluk ka'dinto masenneng dâ' ka orèng sè bâdâ è kobhur. Akhèrra orèng sè bâdâ è kobhur ka'dinto atanya, "Sampèyan pasèra?" Èsajâ, "Kaulâ panèka kabhunga'an sè pernah èpasowaghi sampèyan dâ' ka orèng laèn." Artèna lalakon mabhunga orèng ka'dinto. Orèng lapar èpakanè, orèng pelka' ghellâ' èberri' aèng, èonjhâng orèng ghellâ' hadir, kan mabhunga. Èpènta'è tolong ghellâ' nolong dâ' ka orèng, lha ka'dinto aropa makhluk. Kaulâ panèka kalakowanna sampèyan ghellâ' sè aropa mabhunga orèng, majembhâr orèng. Kaulâ ètugas kaangghuy abhârengngè sampèyan. Artèna pas aropa makhluk. Lalakon ka'dinto pas aropa makhluk. Lha sapanèka jhughân lalakon jhubâ'na kita, naudzubillah. Èparopa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân makhluk sè palèng ditakuti sareng kita, naudzubillah. Mon pas sakèng bâdâ è alam kobhur, èbhârengngè kalabân makhluk sè palèng èkatako'è abâ'. Ompamana ko'-tako'anna abâ' ghellâ' olar, piton, otabâ kobra. Ghânèka sè abhârengngè. Bârâmma kèra-kèra, naudzubillah. Dhâddhi, paghi' ka'dinto Al-Qur'an sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è arè kèyamat èpadâteng. Tor jhughân orèng sè ahlul Qur'an. Èkawal kalabân jhughân surat Al-Baqarah bân surat Ali Imran. La sè duwâ' ka'dinto, sorat sè duwâ' ngawal kaangghuy ponapa? Kaangghuy membela orèng lakar sè ahlul Qur'an. Lah, mangkana pas èdhâbuwâghi, "Wal Qur'anu hujjatul laka." Èdhâbuwâna, "Waj'alhu," apa? "Hujjatan li," otabâ "hujjatan lana." Al-Qur'an sè èbâca èso'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, paghi' sè bisa'a membela abâ'. Rawahu Muslim. Wa an Utsman bin Affan radhiyallahu anhuma qal, dâri Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhuma qal, dhâbuna Sayyidina Utsman, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adhâbu pasal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Dhinèng palèng bhâghussa bâ'na kabbhi, man arèya orèng, ta'allamal Qur'an, sè morèd sapa orèng Al-Qur'an, sè ngajhi, sè ajhâr. Man panèka orèng, ta'allama, sè ajhâr sapa orèng Al-Qur'ana, dâ' ka Al-Qur'an, pas polè wa 'allamahu, bân morèd orèng hu dâ' ka Al-Qur'an. Rawahul Bukhari. Dhâddhi orèng sè palèng bhâghus nyatana ka'dinto orèng sè ngajhi Al-Qur'an bân morèd Al-Qur'an. Lah, sè andi' lalakon morèd Al-Qur'an ka'dinto sè mastè, ghuru langghâr lah. Sè mastè, kan? Karna kan lalakon morèd. Kaulâ bân sampèyan kabbhi kodhu apangrasa sèttong. Kodhu apangrasa dâ' ka ghuru-ghuru langghâr. Sabâb terros terrang, onèng maca Al-Qur'an, onèng asholat, bânnè karana pondhuk pesantren, bânnè karana sakola'an. Tapè sè jelas, karana langghâr, kan? Sakola'an, tamaso' pondhuk, hampir nyampornaaghi. Coma sè bânnya' peranna ghellâ' langghâr. Ngaca Al-Qur'an. Lha, saèngghâ paghi' pastè kèya mereka-mereka kan tujukan menakjubkan paghi' è akhèrat. Apa ya, ma'ana sakat. Dhing tanya, dhing tèngghu-tèngghu. Padahal orèng jârèya lambâ' biyasa ghi' bâdâ è dhunnya. Dhing tèngghu-tèngghu lalakonna bâ'na polowan taon sè èlakonè morèd Al-Qur'an. Dan mangkana kodhu sè onèng ka'dinto kita-kita kodhu ponapa? Kodhu abâ', kodhu ta'zim dâ' ka ghuru-ghuru kita sè lakar è langghâr. Walaupun lakar ghuru langghâr ka'dinto bânnya' jasana, tapè nasibbhâ kadhi ponapa? Kita èkaènga'è jasana. Kita èkaènga'è. Ketika mondhuk ka makamma, ta' bâdâ dhâggi' è biodata lulusan langghâr anu, tadâ'. Lulusan pondhuk pesantren anu, kan sementara kan. Padahal ka'dinto dâ-dâ'na. Dhâddhi orèng sè palèng bhâghus, orèng sè ajhâr Al-Qur'an, tor jhughân morèd Al-Qur'an. Rawahul Bukhari. Wa an Aisyah radhiyallahu ta'ala anha qalat. Malahan è sabâgiyân penjelasan, insyaallah manabi ta' kalèro, è Risalatul Muawanah, Sayyidina Utsman bin Affan panèka salat tahajjud namong du raka'at. Ta' sampè' nem salam, gitu. Namong du raka'at. Coma, è dâlem du raka'at ka'dinto Qur'an khatam, Mas. Sapa nèng ghulâ ngala' santai, ghulâ tahajjud ta' usah bânnya'. Bârâmpa? Du raka'at, bârâmpa? Tèngghu sè du raka'at, khatam Al-Qur'an. Lah, ka'dinto jhughân akadhi dhâbuna Sayyidina Ali. Dhâbuna Sayyidina Ali, orèng maca Al-Qur'an è dâlem salat kalabân kabâdâ'ân ngadhep manjheng, maka ghellâ' ghânjhârânna èngghi ka'dinto per horop ka'dinto palèng sakonè' 100 kabhâghusân. Per horop, bânnè per kalimat. Alif lam mim, alif lam mim, tello' horop. Per horop ka'dinto 100. Manabi èmaos È dhâlem kabâdâ'ân asholat, tor sholat ghellâ' ngadhek manjheng. Manabi èmaos dhâlem sholat, è dhâlem kabâdâ'ân ghellâ' alongghu. Alongghu. Conto sholat sonnat. Kan sholat sonnat itu ngadhâ' dhâddhi kawâjibhân, kan? Qiyam ka'dinto sè dhâddhi kawâjibhân ngadhek kaangghuy orèng sè asholat fardhu. Asholat tarawih itu kasam juta itu nyaman, nyantai nyaman. Padahal abâ'na sehat, sè terro virala. La jârèya sè laèn kan nyaman juta di paguna. Padahal sehat berkah bisa pun sama macam. Coba viral keren. Lè kassa' manabi orèng maos Al-Qur'an è dhâlem sholat, kalabân kabâdâ'ân alongghu, maka per huruf 50. Toron 50%. Toron 50%. Mangkana mon ghi' kowat, asholat sonnat, walaupun ka'dinto hokom manabi ta' wajib manjheng, tapè usaha'aghi abâ' ghellâ' sè bisa manjheng. È antarana ka'dinto, mon satu huruf 100. Manabi èmaos è dhâlem kabâdâ'ân alongghu, sahuruf 50. Kan ampon 50% arèna. Maos Qur'an è lowaranna sholat, è dhâlem kabâdâ'ân andi' wudu. Per huruf ka'dinto saghâmi'. Saghâmi', ampon toron polè. 150, saghâmi'. Manabi samangkèn maos Al-Qur'an è lowar sholat, è dhâlem kabâdâ'ân ghellâ' ta' andi' wudu, sèttong 10. Karè mèlè abâ'. Mon terro rajâ bhâjârânna, lakonè è dhâlem sholat. Nèro Sayyidina Utsman bin Affan. Padahal manabi ta' nèro kadhi ka'issa', Umar sholat tahajjud, ta' osa ngala' bânnya', tello salam. Tapè rakaat sè partama Yasin. Rakaat sè kapèng duwâ' ompamana Alif Lam As-Sajdah. Rakaat kapèng tello' dhâggi'ân Al-Mulk otabâ Tabarak. Kapèng empa' sorat Waqi'ah. Kapèng lèma' ompamana Dukhan. Kapèng ennem Was-sama'i dzatil buruj. Parlo coba ketika itu. Kadhi napa, jân? Mungkin neggu' Al-Qur'an. Neggu' Al-Qur'an, mungkin kan bânnya' kan, è online kan. Kan bânnya'. Tangghâ-tangghâ, nomor telepon. Kan bânnya' kan, kan neggu' online. Sabâ' ya, den, aja. Buka. Mulai Qur'an sè bâkaraja. Manabi ampon korang ngoladi kan, manabi ampon bâk seppo, katakan umur 50 kan ampon mulai ngaraja Qur'an. Kan nyaman. Kan mekka, mekka na gampang. Kalau jemput ngangguy. Mangkana teka tarawihan di minggan dobel, mana macam soalnya ngangguy. Buka, buka, buka. Dhâddhi parlo. Ompama bâkto duha, engko' mon malem bâk èmor. Duha na. Rakaat partama akadhi sè ghellâ' Yasin, rakaat sè kapèng duwâ' Alif Lam As-Sajdah. Rakaat kapèng tello' rabâ lanjhâng sakonè', surat Yusuf, sè kapèng empa' surat Maryam. Bagus, Ustaz. Ya, sè biyasa abâ' kan langghânan, nah. Langghânan kan tembel cacan sè ngaè kabeh, Pak. Berlangganan. Kan bâdâ, berlangganan. Napa langghânanna? Al-Kafirun bân surat Ikhlas. Ini kan berlangganan. Laju sè pècè' dhâggi' diperpanjang secara otomatis. Kan bâdâ kadhi lagi, kan? Bâdâ enten. Bhâjâng hajat, pagghun rakaat pertama Al-Kafirun, rakaat kapèng duwâ' surat Ikhlas. Abhâjâng istikharah polè, pagghun Al-Kafirun bân surat Ikhlas. Qobliyah ba'diyah, Al-Kafirun bân surat Ikhlas. Salat safar, entara jhâlân, Al-Kafirun bân surat Ikhlas. Wih, nyaman. Mesti nyaman, kan, berlangganan, nyaman, berlangganan. Pun lakar bhâghus, bân juwâl, lakar bhâghus. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة. Dhâbuna Kanjeng Nabi, jâwâbhân Sayyidah Aisyah, "Alladzi yaqra'ul Qur'an," dhinèng orèng sè maos orèng Al-Qur'an dâ' ka Al-Qur'an, "wa huwa," hal dhinèng orèng ghellâ', "mahirun bihi," panèka mahir, lancar, mahir, bihi kalabân Al-Qur'an. Ma'as safaratil kiram al bararah, paghi' bhâkal èpapolong kalabân bânnya'-bânnya' utusan, bânnya'-bânnya' malaèkat sebagai utusanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-kiram, sè molja-molja, al-bararati, sè bhâghus-bhâghus. Kelassa. Dhâddhi, orèng sè lancar maos Al-Qur'an, napa-napa la hafidul Qur'an. Ta' apal tapè lancar. Lancar ghellâ', tapè kèngèng pagghun ta' ngorangè dâ' ka ponapa hak-hakèpon tilawatul Qur'an. Artèna, sè lanjhâng pagghun lanjhâng, sè pèndhâ' pagghun pèndhâ', sè tebbel pagghun tebbel, sè tèpès pagghun tèpès. Bânnè lancar, tapè pas abâlâs-bâlâs. Dâ' ka'dinto sè kodhu èjâgâ. Tako' dhâggi' maso' dâ' ka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Rubba qari'in wal Qur'anu yal'anuhu." "Rubba qari'in wal Qur'anu yal'anuhu." Bâdâ, "Rubba qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anuhu." Bânnya' orèng maca Al-Qur'an, tapè akhèrra abâ'na ètolaè Al-Qur'an. Ma' ètolaè, abâlâs-bâlâs. Abâlâs-bâlâs. Dhâddhi pagghun kodhu teppa' lanjhâng pèndhâ'na. Tajwid panèka hokom panèka macem-macem. Bâdâ sè wajib. Artèna wajib bâdâ napa? Mon ta' èlakonè, mon ta' èangghuy, èngghi sala. Karana sala, dhusa. Ponapa sè wajib? Lanjhâng pèndhâ'na bân kandhi tèpèssa. Ghânèka, qala, èpalanjhâng. Qala, ta' èbâca, qala. Wajib. Qala. Walad dha, dha tebbel. Bânnè walad dhallin. Bânnè. Dha sa minadh dhalimin. Bânnè minadh dhalimin. Kan wajib. Karena kenapa? Nanti aobâ, makna aobâ. Bisa rusak. Sin bânnè sod. Sè sod bânnè sin. Ghânèka sè wajib. Tanè ngothè'. Lanjhâng dâpa' ka mad, kassa'. Mad napa tabi'i, mad wajib, wajib muttasil, kalabbi kassa' ta' wajib enten. Angghep tamaso' sè sonnat nyamana. Tamaso' kassa' ikhfa, ikhfa kassa'. Ta' wajib enten. Sabâ' ghellâ' ghunnah kassa' ta' wajib. Jadi teka, "Innalladzina amanu, innalladzina amanu." Ta' ponapa? Sè ta' bhâghus. Tajwid kan itu maknanya kan memperindah. "Innalladzina amanu." Oh, ghulâ kan tao sala jhâ' tajwid. Masalah ghunnana. Kan gitu kan? Mestèna, "Innalladzina amanu." Tapè, "Innalladzina amanu." Kata kita napa? Karena apa, napa? Mon ghun pèra' urusan ghunnah ghânèka bân ikhfa ta' ngobâ dâ' ka ma'nana. "Wa minan nasi man yaqulu," èbâca, "Wa minan nasi man yaqulu." Ma'nana ta' obâ. Tapè mon lanjhâng napa, "Wa minan nasi man yaqulu." Nah, panèka obâ. Tajwid jiyâ kèya. Dhâddhi, sabâjâ abâ' kanto ta' èlaknat, ta' ètolaè sareng Al-Qur'an. Dhâddhi, kodhu pateppa'a maca. Dhâddhi, orèng sè maos Al-Qur'an, maos saghellâ' lancar, paghi' sareng Allah bhâkal èpapolong bân malaèkat-malaèkat sè tugassa la kaangghuy madâpa' risalah, madâpa' pakon-pakonna Allah dâ' ka para rasul. "Walladzi yaqra'ul Qur'an," dhinèng orèng sè maos Al-Qur'an, "wa yata'ta'u fihi," bân Ju'-jârujju'. Fihi, è dâlem maos Al-Qur'an. Kan bâdâ kan? Orèng maca Al-Qur'an ta' lancar. Wa minan nasi may, may, ta' dhuli, Pak. Kan jârujju'. Jârujju' amacem ghânto. Bâdâ karana ampon lèsanna, bâdâ karana ghi' ta' patè lancar sakarang. Ta' patè onèng. Sè pagghun abâ'na usaha. Soalla kaangghuy lancar kan luar biasa kan. Lèbât kan dâri jârujju' ghâllu. Kan cara ghânèka kan. Orèng numpa' sepeda motor. Bânnè langsung buru ajhâr ngebbhut. Dhâddhi pertama, ya ta'u. Artinya ada kan jârujju'. Orèng sè maca Al-Qur'an, wa yata'ta'u bân ju'-jârujju', pasèra orèng fihi è dâlem maos Al-Qur'an, wa huwa alaihi syaqqun, wa huwa dhinèng Qur'an alaihi attas orèng sè kasebbhut syaqqun panèka malarat. Nyamana jârujju'. Ta' mahèr. Sakèng maksa bâ'na, jâ' terro tawa. Lahu ajrani. Panèka èkaandi' orèng sè maos Al-Qur'an ju'-jârujju', ajrani, ghânjhârânna duwâ'ân. Ta' tersia-sia. Dhâddhi ghânjhârânna duwâ'ân, sèttong ghânjhârânna ponapa? Ghânjhârânna maca Al-Qur'an. Sè kapèng duwâ', ghânjhârânna abâ'na maksa, ju'-jârujju'. Ini ollè bâgiân laèn, tunjanganna laèn-laèn. Sèttong tunjanganna maca Al-Qur'an, sèttongnga tunjangan jârujju'na. Jârujju'na ènilai bân Allah. Ya, ghânèka. Mon kaulâ sangkan laèn kan, ketika ro-nyoro orèng, pas ta' teppa'. Anu nilai sangka jâ' mon ta' teppa'. Lopot. Mon Allah pagghun. Maca, jârujju', jârujju' bânnè bâjâr bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lha kan itu juga dhâddhi motivasi kan. Dhâddhi ka orèng, dhâddhi pendorong. Nah, dinah engko', anu engko', jâ' ghânjhârân ajâ, èjâ' kajâ, kan. Doa dâ' mata dhâddhi, napa èpaksa, èpaksa. Saèngghâ pastè kan naè'. Naè' dâ' ka lancar. Mon laju orèng maos Qur'an, kodhu lancar kan, Bu, malarat. Mungkin mon ka orèng-orèng sè lulusan pondok pesantren, mon, otabâ tahfidz. Tapè manabi orèng-orèng sè pondok, ya, terus kadhâng malarat. Dhâddhi, jârujju' justru ghânto ghânjhârânna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè duwâ'. Tapè ta' padâ mon sè partama. Bhidhâ. Sèttong, ghânjhârânna maos Al-Qur'an, pas sè kapèng duwâ', ghânjhârânna jârujju'na. Muttafaqun alaih. Wa an Abi Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Masalul mu'minil ladzi yaqra'ul Qur'ana masalul atrujjati. Rihuha thayyibun wa ta'muha thayyibun. Wa masalul mu'min alladzi la yaqra'ul Qur'an kamasalit tamrati la riha laha wa ta'muha hulwun." Dari Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu qala, "Masalul mu'min," dhinèng perumpamaanna orèng mukmin, dhinèng perumpamaanna orèng sè iman dâ' ka Allah. "Alladzi yaqra'ul Qur'an," sè maos pasèra mukmin Al-Qur'an dâ' ka Al-Qur'an, "masalul atrujjati," padâ bân jhâmbhu. Jhâmbhu. Jhâmbhu kadhi ponapa? "Rihuha thayyibun," dhinèng bâuna jhâmbhu, thayyibun panèka nyaman. Kan nyaman roma jhâmbhu. "Wa ta'muha thayyibun." Rassana jhâmbhu ghânto nyaman jhughân. Ketika itu orèng mukmin. Dhâddhi, kita ghânto kodhu berusaha kadhi ponapa sakadhiyâ wâ'-buwâ'ân sè anyama jhâmbhu. Kajhâuna ro'om èkakan kobâsa. Otabâ, kan lambâ' ènto kan Kanjeng Nabi kan bâdâ è Madinah. Bisa manabi Indonesia, akadhi durin. Bârâmma durin kan? Durin jhâuna kan ro'om. Mangkana ta' ollè orèng naè' pesawat ghi' bâdurân. Yâ ghi' bâdurân mon naè' pesawat. Ibarat ta' mangkat gara-gara bâdurânna. Dhâddhi èpadhâghi bân jhâmbhu, jhâmbhu ghellâ' ro'om. Ro'om ma' ta' manyengngat, bhunten. Rassana nyaman. Orèng mukmin sè maos Al-Qur'an, la ka'dinto padâ bân ghânèka. Padâ bân jhâmbhu bâro'om. Rassana ghellâ' nyaman. Wa masalul mu'min alladzi la yaqra'ul Qur'an, dhinèng parompamaanna orèng mukmin sè ta' maos Al-Qur'an, kamasalit tamrati, padâ bân korma. Korma, la riha laha wa ta'muha hulwun. Tadâ' bâuna. Tadâ' bâuna. Mungkin biasa bâuna, nyama tadâ'. Tadâ', tapè rassana nyaman. Dhâddhi orèng lamon ta' maca Al-Qur'an, orèng lamon ta' maca Al-Qur'an, macana ghellâ' è bulân Ramadan malolo. Sè ro'om ghellâ' è bulân Ramadan malolo. Lepas è bulân Ramadan, ma' la nyatè. Satèya jârèya ma' ta' ro'om sakalè molaè bulân Syawal. Kan ta' ro'om sakalè, kan ta' maca sakalè ka Al-Qur'an. Dhâddhi, lamon terro ro'oma, terros. Qur'an kènè' kodhu èlaksana'aghi sabbhân-sabbhân malem, mon bisa sajuz. Mon tello sabulân, khatam. Terros maca ghânèka. Lastarè dhâggi'ân. Pas sampè' abâ' kan terro napa? Pas sampè' katagiyan. Orèng ka'dinto ngamallaghi pan-ponapan, walaupun dâ'-adâ'na bâdâ malarat. Jhâ' sakèng bâcaan Al-Qur'an jhâ' lucu. Tapè dhâggi'ân, mandhi ampon biyasa. Ta' malarat polè, justru katagiyan. Ampèyan biyasa maos samangkèn apowasa Sennèn Kemmès. Dâ'-adâ'na mungkin ta' nyaman. Tapè mandhi ampon sataon, ta' sataon. Marè ghânèka sè ta' powasa aiman, mastè katagiyan. Napana polè ghellâ'. Napa siyamu Daud. Powasa sè ella' saarè. Lha ghânèka kan kaulâ ta' laksana'aghi. Lagi ghânèka. Ta' laksana'aghi, ngoten kaulâ. Lha, kaangghuy orèng sè ampon istiqomah, justru ghânèka, masya Allah, mon ta' alaksana'aghi, bâdâ odzur contona, jhâ' karana bâdâ napa, jhâ' karana ghâbây otabâ napa, abâ' sè kodhu anu, kadhâng ta' powasa. Ghânèka ta' nyaman, ghun. Mastè kèra-pèkkèran. Lha, dhâbuna ulama, è nalèka abâ' ngalakonè sèttong ibadah, kegiatan, pas abâ'na ka'dinto aromasa katagiyan, lè ka'dinto tamaso' di antara tandhâna katarèmana amalan sè kasebbhut. Ala, ca'èpon Syekh Khutbah, "Ala inna alamata qabuliha an tutba'a bi shalihil a'mal." Atau ya donna, "Ala wa inna alamatal qabulil hasanati al hasanatu ba'daha ala tawal." Dhâbuna Khutbah sa, tao abâ'na, tandhâna ghellâ' lalakon bhâghus ètarèma jârèya, iyâ arèya, samarèna jârèya abâ'na ngalakonè kabhâghusân polè. Al hasanatu ba'daha ala tawal. Pas terros katagiyan. Sabbhân ko' maca Qur'an, cè' ta' nyamanna, ta' sadar pola jelas. Mon ta' maca Al-Qur'an, entar maca undung, ma' ta' nyaman, berpikiran. Kèra katagiyan. Duha. Lamon orèng ta' aduha, masya Allah, ta' nyaman ghâbây. Acara aganggu ka pèkkèr. Ta' tennang. Nah, anèka nandhâ kènè. Tamaso' è antara tandhâna katarèma. Dhâddhi, "Ala inna alamata qabulil hasanati al hasanatu ba'daha ala tawal. Wa alamata raddiha an tutba'a bi qabihil af'al." Lalakon, lalakon napa bhâi? Lalakon kabhâghusân ibadah sè ta' ètarèma sareng Allah, lè ka'dinto torana biyasana diikuti kalabân kalakowan jhubâ', Mas. Bânnè diikuti kalabân kalakowan bhâghus, justru kalakowan jhubâ', Mas. Dhâddhi, napa mandhipon istiqomah, akadhi ghi' bhuru dhâbuna Ki Khalil As'ad. Orèng èpakon Conto, Kè Halil ghi' bhuru nyontowaghi ponapa? Orèng maos shalawat. Tapè maca shalawat ghellâ' pangghun ongghu. Maca shalawat ghellâ' lowar dhâlem, pripon sè Kè Halil? Padâ bân orèng adzikir. Adzikir pangghun ongghu, bânnè ghun pèra' lèsan ngoca' Allah, tapè atèna. Mon pèra' lèsan ngoca' Allah, na'-kana' kènè' bisa. Kan gimana? Nah, malahan bânnè pèra' na'-kana' kènè', mano' bisa. Allah. Subhanallah. Tapè jhâ' mon sakalè ghânto lowar dhâlem. Sampè' jhâ' mon sakalè ghellâ' dzikir otabâ shalawat ghellâ' sè èbâca la ghânto ngèbâ kanyamanan dâ' kaulâ. Halawah. Akadhi ghellâ', halawah. Orèng ngajhi sapanèka jhughân, orèng morok sapanèka jhughân, orèng mondhuk. Jhâ' orèng towa, kan bânnya' istilah orèng towa. Jhâ' rowa ta' endâ' ambu lan moka manissa èlmo. Kan bâdâ jhâ' Jhâ' lan moka manissa èlmo. Èngkèng. Dhâddhi kabbhi ghuna kabhâghusân ka'dinto ghuna dhâlemma hakèkaddhâ manis nyaman. Saèngghâ bâdâ dhâbu halawatul iman, manissa iman. Imam Ghazali adhâbuwâghi halawatul ibadah, nyamanna ibadah, manissa ibadah. Coma mungkin awak ghi' war-warna ghi', ghi' apa cè' war-warna nyaman. Dhâddhi kodhu sampè' nemmo halawah. Orèng morok kènto tempon dâpa' dâ' ka halawah, halawatut ta'lim. Manissa morok ta' bisa. Korèsè, ponapa pagghun? Sabâb ponapa? Mon ta' morok, ka'dinto ta' nyaman ka abâ'na. Pèkkèran terganggu terros. Sampè' kadhâng orèng ka'dinto matè ampon dâpa' dâ' ka halawatut ta'lim. Otabâ halawatut ta'allum. Nemmo dâ' ka manissa ngajhi. Sakè' kadhâng matè èghibâ ngajhi, èghibâ morok, bârâs. Pakara matè molè ka bungko, dâpa' ka bungkona, dhâddhi polè panyakè'na. Lha kan ta' biyasa kan, to, kèyaè-kèyaè kadhi ka'dinto. Jhâ' ghellâ' molang bânnè mungkin. Mangkèn songkan kèyaè, tapè ghellâ' molang, bâ mungkin. Èngghi mon sè tao nèng, jhâ' palèng dessa, palèng anu. Engko' kadhi kènè' kono. Kassa' ènyalèka ghellâ' pon ngadhebbhi santrè. Ènyalèka molang, èlang panyakè'na. Kadhâ' pampon dâ' ka halawah. Wa masalul munafiq, dhinèng perumpamaanna orèng munafik, alladzi yaqra'ul Qur'an, orèng munafik maca Al-Qur'an, mislur raihanati, panèka akadhiyâ raihana. Raihana ka'dinto samacem komangi, komangi apa? Sè ampon anu ka peccelan ka'dinto. Komangi. Komangi. Orèng munafik maca Al-Qur'an, mislur raihanati, panèka akantha komangi. Rihuha, dhinèng bâuna raihana, komangi, thayyibun, bhâsa. Èngghi sè, Om? Nyaman. Tapè, wa ta'muha murrun. Rassana ghellâ' napa? Paè'. Paè'. Ta' manis. Ghânèka orèng munafik. Jhâ' manossa ghâpanèka lakar anu, akantha napa, kasyajarah, akadhi kabhungaan. Cemma-cemma manossa ghâpanèka jhughân akadhi cemma-cemma ghellâ' kabhungaan. Bâdâ kabhungaan, ca'èpon si Imam Ghazali, kabhungaan ghânèka napa, rindang. Rindang ini apa? Mungkin bisa anaungi. Kan tadâ' buwâna. Bâdâ. Apa na bâringèn tadâ' buwâna kan? Bâdâ, ada. Bâringèn? Bâdâ buwâna. Buwâna kan ninggalkan saya ke sana. Di kasa kan bera anaungi. Apa tadâ' buwâ? Bâdâ kabhungaan ghellâ' rajâ. Buwâna ghellâ' cèlo', lambâna ghellâ' komancèr. Enggak. Bâdâ kabhungaan rajâ, bâuna nyaman. Bâdâ kabhungka'an ghellâ' ghânto, sè la kabhungka'an ghânto bânnya' durina. Buwâna cèlo', akantha bukol. Manossa cara ghânèka jhughân. Dhâddhi bâdâ manossa ghânto lakar manaongi dâ' ka masyarakat. Bâdâ. Bâdâ sapanèka jhughân manossa ghânto ghi' ta' manaongi. Akadhi sè ghellâ', akadhi modella bukol. Dhâddhi macem-macem. Wa masalul munafiq, dhinèng parompadâna orèng munafik, alladzi la yaqra'ul Qur'an, sè ta' maca pasèra munafik Al-Qur'an, bâdâ Al-Qur'an, kamasalil handhalati, padâ sareng handhalah. Handhalah ka'dinto cocor dhâng-dhâng. Kalau tao nèng dhâng-dhâng nèka. Cocor dhâng-dhâng. Handhalah. Laisa laha rihun, sè tadâ' laha è kandi' handhalah, rihun dhinèng bâu, bâuna tadâ', tapè wa ta'muhu murrun, rassana kan cèlo'. Ghânèka handhalah. Dhâddhi sè la abâ'na ghellâ' munafik, pas abâ'na ta' maca Al-Qur'an. Maka padâ ghellâ' bân cocor, ngghi. Cocor dhâng-dhâng. Sè cocor dhâng-dhâng ka'dinto tadâ' ghellâ' bâuna, justru ghellâ' rassana cèlo'. Muttafaqun alaih. Wa an Umar bin Khattab radhiyallahu anhu annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, dâri Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, sampèyan dhinèng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, panèka adhâbu, "Innallaha yarfa'u bihadzal kitabi aqwaman." Sampèyan dhinèng Allah Ta'ala yarfa'u panèka ngangka', matèngghi pasèra Allah, bihadzal kitab, kalabân kètab ka'dinto Al-Qur'an, aqwaman dâ' ka orèng-orèng. Wa yadha'u bihi, bân maghâgghâr pasèra Allah. Bihi kalabân Al-Qur'an, akharina dâ' ka orèng-orèng laèn. Dhâddhi orèng ènto bâdâ bân Allah ènto èangka' dârâjhâtta, èpatèngghi sareng Allah, èpamolja sabâb Al-Qur'an. Bâdâ ghellâ' orèng èpaghâgghâr sareng Allah, èconglettaghi sareng Allah, èpaapes sareng Allah sabâb Al-Qur'an. Cara ghâmpang, bâdâ orèng ollè barokana Al-Qur'an, bâdâ orèng ollè tolana Al-Qur'an. Lha, kadhi napa orèng sè ollè barokana Al-Qur'an? Abâ'na lebur maca Al-Qur'an sekaligus ngalakonè dâ' ka patunju'-patunju'èpon Al-Qur'an. Bâdâ ghellâ' orèng ollè tolana Al-Qur'an, Qur'an èbâca, tapè justru pola tèngkana nyèmpang dâri Al-Qur'an. Sè èlarang Al-Qur'an èlakonè. Sè èparènta Al-Qur'an èdina. Dâ' ka'dinto akhèrra orèng sè kalebur ollè tolana Al-Qur'an. Wa an Ibni Umar radhiyallahu anhuma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, "La hasada illa fisnatain." Dâri Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dâri Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah. Dâri Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, qal, adhâbu Kanjeng Nabi, "La hasada illa fisnatain." Tadâ' iri. Illa fisnatain, angèng è dâlem duwâ' hal. Artèèpon orèng ka'dinto ta' ollè bhunten terro padâ'â. Terro akadhi ghânèka, angèng è dâlem sè duwâ' hal. È dâlem duwâ' hal ka'dinto orèng kodhu terro cara ghânèka kèya. Anèka hasad sè maksod ka'dinto. Bânnè iri-iri dengki. Tapè abâ'na terro padâ. Sèttong, rajulun atahullahul Qur'an. Sèttong orèng, abâ'na terro dhâddhiyâ orèng, atahullahu, sè aparèng hu dâ' ka orèng, Allahu, pasèra Allah, Al-Qur'an, dâ' ka Al-Qur'an. Fahuwa, maka dhinèng orèng sè èparèngè Al-Qur'an, Yaqumu bihi, panèka ngadhek, panèka ibadah, bihi kalabân Al-Qur'an, ana al-laili, è bânnya'-bânnya' bâkto malem, wa ana an-nahar, bân è bâkto sèyang. Dhâddhi, bâdâ orèng abâ'na èparèngè Al-Qur'an bân Allah, pas sèyang malem abâ'na ghellâ' lalakonna Al-Qur'an. Sèyang malem ghellâ' abâ'na ghellâ' alaksana'aghi dâ' ka èssèna Al-Qur'an. Napa-napa la akadhi hafidhul Qur'an. Hafidhul Qur'an nèka, masya Allah, sampè' èkoca'aghi ahlullah. Napa ahlullah itu? Orang dekatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, hafidhul Qur'an tentu ahlullahi wa khassatuhu. Termasuk ahlullah, keluarga besar Allah, wa khassatuhu, bân orèng khusus Allah. Mangkana abâ' kodhu ta'tim. Walaupun orèng ghânèka alè', otabâ ponakan, otabâ manto, jhâ' ngabâs ghânèkana. Tapè sè èabâs enggak jârowa bhendher manto, tapè è dhâdhâna jârowa èssè Al-Qur'an. Mangkana engko' ta'tim. Bânnè ta'tim ma' sèngko' karana jârowa manto, tapè ta'tim ma' sèngko' jârowa karana è dhâdhâna ghellâ' èssè Al-Qur'an. Walaupun alè'na, otabâ pottrana dhibi'. Akadhiyâ, bhâdhân kaulâ jhughân mèreng namong carèta ghânèka. Akadhiyâ Al-Maghfurlah Syaikhona Kè Ahmad Sufyan Miftahul Arifin. Dhâlem kan bânnya' pottrana, sampè' polowan pottrana. Lalakè'na jhughân bânnya'. Justru ghânto hibah sè palèng bânnya' èparèngaghi dâ' ka Lora Aidi Ma'mun. Ghânto palèng onèng jhughân, engko' rèya. Ma'mun bân sèngko' rèya èberri' lebbi. Ngalebbi dhâri sè bâ'na kabbhi, karana apa? Karana è dhâdhâna Ma'mun jârèya bâdâ Al-Qur'an. Karana apal Al-Qur'an. Lha, ghânèka malebbi cara ghânèka, ghânèka pagghun adil nyamana. Bânnè zalim, bânnè. Karana bâdâ nilai laèn, bâdâ keistimewaanna. È dhâdhâna jârèya bâdâ Al-Qur'an. Wa rajulun atahullahu malan. Bân sè nomer duwâ', sè parlo abâ' iri, sè terro cara ghânèka kèya. Sè nomer duwâ', wa rajulun, bân orèng lakè', atahullahu malan, sè aparèng hu dâ' ka orèng Allah, pasèra Allah, malan dâ' ka arta. Orèng èparèngè arta sareng Allah, èparèngè kekayaan sareng Allah, tamaso' jhughân èparèngè jabatan. Jabatan nèka sami jhughân sareng arta. Fahuwa yunfiquhu, maka dhinèng orèng sè ghellâ', yunfiqu, panèka aghuna'aghi orèng hu dâ' ka artana, ana al-laili wa ana an-nahar. Sèyang malem, yâ. Sè èparèngè Al-Qur'an, lalakonna sèyang malem Al-Qur'an. Bâriyâ kèya sè èparèngè arta bân Allah, èparèngè jabatan bân Allah, jabatanna, artana èghuna'aghi kaangghuy ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala sèyang malem. Sala orèng ka'dinto parlo andi' jabatan, parlo. Bânnya' pangaruh ka'dinto parlo. Dhâddhi jabatanna ghellâ' èghuna'aghi ka'dinto. Èghuna'aghi, èghâbây jhâlân kaangghuy abâ'na ghellâ' ngaollè ridhona Allah. Sè kadhâng orèng ka'dinto èpaènga', kadhâng kadhuli atoro'. Tapè kadhâng manabi orèng sè lakar napa ghi' punya pengaruh sangat tinggi, langsung ghun ta' èngghi, anu ta' èngghi. Dhâddhi ta' masalah. Èngghi. Dhâddhi padâ ka'dinto arta sareng pangkat ka'dinto padâ. Bisa ghellâ' arta dhâddhi jhâlânna abâ' dâ' ka sowarghâ, tamaso' jhughân sapanèka jhughân pangkat arta bisa dhâddhi jhâlânna abâ' kaangghuy ka naraka. Muttafaqun alaih. Wa 'anil Bara' bin Azib radhiyallahu anhu qala, kana rajulun yaqra'u suratal Kahfi wa 'indahu farasun marbutun bi syatanatain. Dâri Bara' bin Azib radhiyallahu anhu qala, adhâbu, kana rajulun, bâdâ sasèttong orèng, yaqra'u suratal Kahfi, panèka maos surat Kahfi. Ca'èpon Bara' bin Azib, Lambâ' kanto bâdâ sahabat maos sorat kabbhi. وعنده فرس مربوط بسنتين. Bân è dâna orèng ghellâ' فرس dhinèng jhârân مربوط sè ètalè'è بسنتين kalabân duwâ talè. Artèna, jhârânna ka'dinto èberri' pamaghân. Pamaghânna duwâ'ân ka wong kafir. Orèng maos Al-Qur'an. Jhârânna bâdâ è dâna, sambi èpangghu, ngangghuy duwâ'ân pamaghânna sampè' kangan kafir. فتغشته سحابة, maka pas anaongè, maka ghellâ' anaongè, maka notobi hu dâ' ka ponapa jhârân. Dhâddhi bâdâ orèng maos sorat Kahfi. È dâna orèng ka'dinto bâdâ jhârânna sè ètalè'è. Pas onèng-onèng è bâkto ka'dinto, pas ondhem. Nah, سحابة ponapa ondhem? Pas onèng-onèng ka'dinto ènaongè, ètokowè kalabân ghellâ' ondhem. فجعلت تدنو, maka amola ponapa ondhem, تدنو ponapa terros semma'. Dhâddhi bâdâ orèng maca sorat Kahfi. Jhârânna bâdâ è dâna, onèng-onèng pas bâdâ ondhem. Ondhem. Langsung apa, ènaongè kalabân ondhem attassanna. Pas ondhem mangkèn semakin semma'. Dâ' ka orèngnga bân ka jhârânna. وجعل فرسه ينفر منها. Sampè' akhèrra, وجعل bân dhâddhi فرسه ponapa jhârânna orèng, ينفر منها, panèka buru. منها dhâri سحابة. Sampè' jhârânna buru, padahal ètalè'è duwâ'ân. Tako'. Karana bâdâ ondhem, terros ondhem ka'dinto semma', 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 semma'. Padâ bân model angèn buyur, wah, di attas semma', semma', semma'. Sampè' jhârânna buru. Tako'. فلما أصبح, samponna ghi' lagghu pasèra rajul, أتى النبي صلى الله عليه وسلم, maka pas nyabis pasèra orèng ghellâ' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi sahabat ketika itu, bâdâ napa-napa, bâdâ masalah, kasus napa bhâi, la ka'dinto langsung. Langsung matorè onèng dâ' ka Kanjeng Nabi. Jhâ' la dokter Kanjeng Nabi itu. Bâdâ ketika itu langsung ghi', langsung anyabis ka Kanjeng Nabi. فذكر ذلك, maka atotoran pasèra ghellâ' rajul, ذلك, dâ' ka peristiwa sè kasebbhut, له, dâ' ka Kanjeng Nabi. Pas èatorraghi Kanjeng Nabi, abdhina malem ketika itu Kanjeng Nabi, abdhina maca sorat Kahfi, bân è dâna abdhina ka'dinto jhârân ètalè'è sareng bhâdhân kaulâ kalabân duwâ' pamaghân. Onèng-onèng pas bâdâ ondhem, ondhem terros semma', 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 sampè' semma' dâ' ka bhâdhân kaulâ bân dâ' ka jhârân, jhârân ka'dinto buru. Tako'. فقال, maka pas Kanjeng Nabi adhâbu, "تلك السكينة تنزلت للقرآن." تلك, dhinèng jârèya, jârèya ondhem sè ghellâ' jârèya. السكينة arèya ketenangan. Ketenangan. تنزلت, sè toron apa sakinah, للقرآن, dâ' ka Al-Qur'an. Èpapaddhâ bân Allah. Sakinah. Ketenangan. Ketenangan sangat penting. Nah, tenang itu termasuk bâddhâ. Bâddhâna paparèng tenang. Dhâddhi orèng ka'dinto manabi ampon andi' ketenangan, la ka'dinto paparèng cekka' tèmbhâdhâ ka abâ'. Lah sabhâligghâ, nalèka abâ' ampon ta' tenang, biyasana ka'dinto malarat sè ngallè paparèng-paparèng. Mon bâdâ ampon ta' cekka'. Karana ponapa? Tadâ' bâddhâna, nyaman. Tadâ' bâddhâna. Jârèya ketenangan sè ètoronnaghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala للقرآن, dâ' ka Al-Qur'an. Nèka papaddhâ. Sampè' jhârânna ghellâ' buru. Buru. متفق عليه. الشطن بفتح الشين المعجمة والطاء المهملة الحبل, panèka talè. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhâri Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, qala, adhâbu Ibnu Mas'ud, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من قرأ حرفا من كتاب الله.